Laguq napi jage eleq dunie mangkin semakinan niki, tiang. Lamun araq cerite nano yaq tebagi-bagi, nie paling julu. Nah, laguq lamun yaq tesuruq sap sembahyang, saling jelek, kite. Kan niki, lamun sap jamaah laki paling bagus saq eleq julu, paling lengeq eleq muri, sap jamaah bini paling lengeq eleq julu, paling bagus saq eleq muri. Baruq. Uli kekereng ngaji, ndeq mele sap julu, ye aran manusie berong aran. Supaya bisa membezakan antara fardunya dan sunatnya, nguni. ولا يحركها, jangan gerakan. Jadi, ini kanggo penuit niki. فإن حركها كره, lamun tepegerak, makruh. Nah, laguq lamun tepegerak بقصد التلاعب, dengan kasat bermain-main, lamun bejorak-jorak sampun meneq-meneq niki, batal sembahyang niki. Penasan Tuan Guru, napi hukum dengan bepesaliq dalam sembahyang? Sekene أصلي فرض الظهر niki. Bejawab beliau, "هذا بدعة قبيحة," basen. Bepesaliq seno bid'ah qabihah, basen. Saq meno ntan tekene mazhab Syafi'i, begaq gedek, ya. Eleq malem seno ndeq kuah lalo ngaji malik juk Tuan Guru seno. الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ampure jamaah nggih. Masih napi aran kurang seger suare tiang niki. Laguq sayan ndeq tiang hadir ka lengeq idap kedong wah bejanji tiang. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-Mukarramun, bapak-bapak, para alim ulama, para tuan guru yang tiang hormati dan ta'zimi dan muliakan. Bapak Kadus, Bapak Pengulu, para tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, sami jamaah laki adian jamaah bini, saq lobe siq tiang hormati dan muliakan. Alhamdulillah wa syukrulillah, sampun pelungguh sami pirengin simaq pengajian saq sampun tesampean isiq Al-Mukarram baruq. Mudah-mudahan napi saq bin sampean isiq beliau, ande ndaq 10 baruq pulih masalah, walaupun jaq araq sekeq amalan, maraq basen Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad, "فاعمل ولو بالعشر كالزكاة." Amalan sekeq masalah, ande taq bedoe 10, maraq entat saq kewajiban zakat saq sepersepuluh. "تخرج بنور العلم من ظلمات," ya basen ulama niki, kadit saq sugul eleq taoq saq peteng dendeng, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tepaicayan nur ataupun cahya. Amin ya rabbal alamin. Purayan jamaah ka sakit tangan tiang ngeraos niki. Muq mangkin ya tang bace kitab nggih. Muq lueq-lueq taq beketuan. Nggih. Muq basen dalam kitab Anwarul Masalik niki, "يندب أن يقوم لها بعد فراغ الإقامة." Sunat nganjeng yaq sembahyang lamun wah selesai kamat. Mbe kene selesai kamat, para jamaah? Kadin wah tutuq ucapan dengan saq kamat, "قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله." Baruq tesunatan nganjeng lamun jaq sembahyang beja. Uraian. Lueq di antara tiang pelungguh sami. Demen mulai Allahu Akbar, Allahu Akbar, kamat ontak nganjeng. Aniki mukhalifun lisunnah, bertentangan dengan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maraq basen ulama dalam kitab niki, taoq kesunatan nganjeng eleq ite saq yaq sembahyang bejamaah ba'da faraghil iqamati, lamun wah selesai kamat. Mbe kene selesai kamat, demen wah tutuq kene Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, yang ku tengan. Jelas? Sekeq jamaah. Sekeq wah polih masalah. Mukereng tiang nyampeang bahwa napi manik Nabi, la an yaghduwa, lamun pade aru-aru entan berangkat leq bale, lumbar jok majelis taklim, fata'allama baban minal mas'alati, muq polih sekeq masalah bin amalan, khairun min an yusalli alfa raka'ah, beleqan pahale ndeq dengan sembahyang sunat 1000 rakaat. Alhamdulillah. Jari bareh demi molek nggih mu cerita selakian semame. Makaken uni kene. Lamun sembahyang bejamaah dendeq nganjeng lamun ndeqman selesai kamat imam, tukang kamat. Niki care saq paling afdal. Mula mut sembahyang para jamaah. Mbe to tiaq nganjeng paling afdal? Lanjut basen ulama niki, wa yundabu safful awwalu. Kesunatan leq saf saq paling pertame. Jadi lamun sembahyang para jamaah, saf saq paling julu. Laguq napi jage leq dunie mangkin semakinan niki, tiang. Lamun araq cerite nano yaq tebagi-bagi, nie paling julu. Nah, laguq lamun yaq tesuruq saf sembahyang, seleng jelek, kite. Oh, side, side, side ni. Nggih. Betul atau ndeq? Mau apa manik Nabi para jemaah? Lau ya'lamu ma fis saffil awwali, manik Nabi. Andem yaq ketaon berembe ruen paice, berembe ruen balesan yaq tekitan siq Allah Taala fis saffil awwali, leq saf pertame, la atauhuma, pasti miaq lalo rebut saf seno, walau habwan, walaupun jaq ngumang, manik Nabi. Niki siq kebeleq fadilat leq saf pertame. Andem yaq ketaon, berembe kebeleq pahalen dengan yaq nganjeng leq saf pertame, lamun yaq sembahyang bejamaah, la atauhuma walau habwan, andem pasti miaq pade lalo rebut saf pertame, walaupun yaq merangkak, yaq ngumang, manik Nabi. Silaq jamaah nggih, terutame kari seberaq jaq terawih. Dendeq girang saf, rebut saf muri. Muye manik Nabi, "Khairu sufufir rijali awwaluhu." Paling bagus saf dengan mame saq paling julu. Wa syarru sufufir rajuli akhiruhu. Paling lengeq saf dengan mame saq paling muri. Wa khairu sufufil mar'ati, sebagus-bagus saf dengan nine, akhiruhu, leq muri. Wa syarruhu, saq paling lengeq, awwaluhu, adalah di awal. Nah, niki kebalikan niki. Lamun saf jamaah laki paling bagus saq leq julu, paling lengeq leq muri, saf jamaah bini paling lengeq leq julu, paling bagus saq leq muri. Ya. Mun ndaraq mele leq julu anu bero ngaran. Ya. Sakaq yang potang matur baruq nggih. Setiep tiang ngaji selalu tiang matur. Pire jaq polih masalah, lamun lumbar jok majelis taklim, dendeq amalan selapuq mane-mane sekeq. Nggih? Maraq saq baruq. Uli kekereng ngaji, ndeq mele saf julu, ye aran manusie bero ngaran. Ya. Due. Saq ketelu. Wa tasfiyatus sufuf. Lamun tiang pelungguh sami salat jamaah, kadin lurus sap, kadin lomboq sap. Sai yaq jari tukang ngejap sap? Walil imami akadu, basen ulama niki, imam ye saq jari merentah kadin saq lurusan sap. Ya ampun, dimin wah andang ngebat imam, apa basen? Sawwu sufufakum. Silaq jamaah lurusan sap. Fa inna tasfiyatas sufuf, lantaran lamun lurus sap, min tamamis salat, ye ruen tande kesempurnaan tas sembahyang berjamaah. Malik Imam Ghazali bebase dalam kitab Ihya Ulumuddin, baun teteleq sap sembahyang dait ruen kekompakan masyarakat eleq taoq seno, basen Imam Ghazali. Lamun lurus sap gubuk seno lamun sembahyang, berarti ye kompak, ndeq naraq pecah belah eleq gubuk seno, ye basen Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pire wah? Telu. Mbe toteq nganjeng lamun sembahyang berjamaah? Wajihatu yaminil imami afdalu, eleq kawan imam taoq nganjeng paling bagus. Kawan imam. Kembeq nape sunat leq kawan imam? Kadin eraq jelo kiamat, kadin saq tame dalam kelompok saq teparan aran ashabul yamin. Ashabul yamin niki dengan saq girang eleq kawan. Tsumma yanwi biqalbihi. Ha, keempat, lamun wah nganjeng eleq murin imam wah lurusan sap, ye ampun beniat sembahyang dalam ati. Uraian jamaah, ruen-ruen kitab niki napi aran? Bicara rukun sembahyang, kan? Fa in kanatis salatu faridatan. Lamun tiaq sembahyang fardu, sambil teparan fardu saq lime waktu dait sembahyang Jumat. Ye temaksud kene sembahyang fardu. Wajaba niyatu fi'lis salati, wajib kadit beniat sembahyang. Wa kaunuha fardan, keadaan sembahyang itu fardu, wa ta'yinuha zuhran au asran au jum'atan, menentukan sembahyang itu zohor, asar, atau Jumat. Jari, lamun maraq unin sentat saq tetajah isiq guru-guru saq laeq, para jamaah, lamun yaq sembahyang fardu araq telu saq wajib teniatan. Kasad, ta'rad, ta'yin. Kasad, ta'rad, ta'yin. Lamun sembahyang fardu saq lime waktu dait sembahyang Jumat. Kasad, ta'rad, ta'yin. Usalli fardaz zohri, salli fardal asri, salli fardal maghribi, salli fardal isya'i, salli fardas subhi, usalli fardal jum'ati. Telu. Nggih. Lamun sembahyang fardu saq lime waktu dait sembahyang, meno, lamun saq sembahyang kebelo ni bace pesali. Usalli fardaz zohri arba'a raka'atin adaan mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Pituq. Kembeqin telu? Inget jamaah. Basen ulama dalam kitab Masailal Muhtadi, nggih. Kitab Masailah niki, nggih. Syarat ampun sah sembahyang dengan, apa ni, bahasa Melayu niki? Bahasa Melayu Malaysia. Supaya bisa membezakan antara fardunya dan sunatnya, ni. Ini kitab Melayu niki. Masailah. Supaya bisa kade tahu membezakan pekelin antara fardunya, antara rukun dan sunatnya, dait sunat sembahyang. Nah, jadi saq telu baruq niki wajib, nggih. Usalli fardaz zohri wajib. Nu lamun sembahyang pitu bit niatan. Usalli fardaz zohri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala, pitu. Wikan pekelinan niki. Saq pitu niki telu wajib, empat sunat. Nggih. Telu wajib, empat, bisa wajib, usalli fardaz zohri, ya wajib, arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala, sunat. Sangkaq, ya tiang merenget ojok ibu-ibu saq baruq ajah bijem sembahyang, nggih. Lamun ndeqman tao bilu-bilu, jari saq telu. Ai anak kekajah muni pesaliq dengan sembahyang, base, "Usalli fardaz zohri." Allah, jari wah. Lemaq wah saq beleq taon bilu-bilu. Daripada nak ndeq tao apal, laguq ndeq nyaq sembahyang. Nggih. Usalli fardaz zohri. Kembeq nampun becerite sekediq nggih. Araq warge tiang laeq niki, niki bodak. Yen lalo tekawin juk KUA. Nu kebetulan ndeqn kantor, gedeng KUA lain lalo anu. Masih Almaghfurlah Dato Habib Tantawi niki, tapi aran gedeng. Paoq Tawah ito gedeng te. Mudi menah tepetokol penganten mame, niki leq penganten, niki leq KUA, niki leq tiang, niki leq kancil malik. Silaq. Kamarudin aran niki. Tuaq Kamarudin, coba. Ape ni pesaliq sembahyang magrib, niki kene. Ndeq tao, Tuan Guru. Angkaq ape ni sembahyang meno? Ape ni saq biase? Oh, lamun meno jaq cobaan Tuan Guru. Menti Pak, bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardal maghribi salasa arba'a raka'atin adaan lillahi ta'ala uni. Pire uni? Aku sembahyang magrib salasa telu. Telu. Arba'a empat. Rak'ataini due. Pire orah jari? Pire jari? Salasa telu. Arba'a empat. Salasa telu, arba'a empat, jari pituq. Rak'ataini due. Pire jari? Mesti wah rakaat sembahyang magrib. Ya. Usalli fardal maghribi salasa arba'a raka'ataini uni. Nggih. Nah, jadi kande saq ndeq salaq, maraq saq baruq nggih. Niki sembahyang saq fardu saq lime waktu. Terus saq kedue. Araq sembahyang saq bedoe waktu dait bedoe sebab. Sembahyang sunat saq bedoe waktu dait bedoe sebab, araq due saq wajib teniatan. Mbe sembahyang saq bedoe waktu? Idul Fitri, Idul Adha. Mbe saq bedoe sebab? Tahiyatul masjid. Gerhana matahari, gerhana bulan. Nah, niki jaq araq due wajib, kasad dait takyin doang. Adeq sembahyang hari raya, usalli Idul Fitri. Usalli Idul Adha. Adeq sembahyang gerah, usallil kusuf. Usallil khusuf. Adapun sebut saq baruq-baruq niki sunat. Nah, saq ketelu, saq ndeq bedoe waktu, ndeq bedoe sebab, ie teparan aran sembahyang sunat mutlak niki jaq cukup sekeq. Usalli doang, aku sembahyang jari. Jari telu nggih. Sembahyang fardu saq lime waktu, telu saq wajib, kasad, ta'rad, takyin. Sembahyang sunat saq bedoe waktu, bedoe sebab, due wajib, kasad, takyin. Sembahyang sunat saq ndeq bedoe waktu, ndeq bedoe sebab, saq teparan sembahyang sunat mutlak, araq sekeq wajib, yaitu kasad, usalli doang. Aku sembahyang jari. Jelas niki? Jelas? Silaq bace hamdalah selapuq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin senamian rahimakumullah, lanjut nggih. Dening wajib saq baruq telu perkare. Qasad, ta'rad, ta'yin. Wa yajibu qarnu dzalika bit takbir. Wajib kadin tebarengin saq baruq telu macem niki kance bacaan Allahu Akbar. Imit wakena usalli fardaz zuhri arba. Allah. Jadi biwih kena Allahu Akbar, atit kena aku sembahyang. Nggih. Mu entan saq bareng niat kance takbiratul ihram niki dalam bahasa kitab teparan aran muqaranah. Muqaranah niki dua macem. Araq aran muqaranah urfiyah, araq aran muqaranah kamaliyah. Mbe kenan muqaranah urfiyah? Uruf bimakna orang banyak, dengan lueq. Lamun wah teparan siq dengan lueq serembak Allahu Akbar kance niat sembahyang, sah wah sembahyang. Nah, laguq lamun muqaranah kamaliyah niki jamaah, ite pade jaq ndeq tao. Dengan saq wah kelas-kelas wali, kelas-kelas ulama, ie saq tao beniat sembahyang saq teparan aran muqaranah kamaliyah. Silaq jamaah bini atau jamaah laki, mungkin ada yang ngusul. Sila, sila. Waalaikumsalam. Nggih. Dalam tahiyat saq pertame, kan kebiasaan kan orang nggak mengerti, kan kadang anu, kan tuan guru. Apaan? Kadang langsung Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, niki langsung doang baca dalam tahiyat saq pertame, dalam Quran. Kan apakah dalam sholat niki kalau mun tebaca kan dalam sembahyang sah maupun tidak sah niki bacaan niki? Saq apaan? Salawat. Nggih. Ampure nggih. Salawat niki dua macem. Salawat kepada Nabi dan salawat kepada keluarga Nabi dalam sembahyang. Salawat kepada Nabi pada tahiyat awal sunat. Lamun ndeq bace, genti siq sujud sahwi. Jelas? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad doang lamun tahiyat awal. Sampunan selanjutan kena wa ala ali sayyidina. Piran taun jari sunat ab'ad salawat kepada keluarga pada tahiyat akhir. Jadi lamun leq tahiyat akhir jaq lanjutan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niki lamun tahiyat akhir. Lamun tahiyat awal jaq sunat salawat kepada Nabi, tidak disunatkan salawat kepada keluarga Nabi. Tapi kebiasaan kan tuan guru, dan kalau nggak ngerti, jangan doang. Sangkaq saling cerita lemaq alat, nggih. Nggih, nggih, sangkaq. Nggih. Pelungguh saq wikan mangkin, nggih. Entan makruh salawat kepada keluarga eleq tahiyat awal, lamun sampean mun amalan pide side mauq pahale. Nggih. Tame dalam napi aran surat Al-Asri sekene tawasau bil haq wa tawasau bis sabri. Saling cerita koleq nuju kebagusan, malik saling cerita koleq nuju kesabaran. Oke. Beleq pahale, pelinggih niki lamun cerita, oh side salaq entan sembahyang tie. Lamun leq tahiyat awal dendeq kene wa ala ali sayyidina Muhammad, cukup kene Allahumma shalli ala Muhammad. Jelas. Uraian jamaah. Saq paling sering tiang teketuan. Saq berenggem niki. Niki. Piran elen sunat enggem ime waktu tahiyat awal, tahiyat akhir. Begitu kita duduk, yaqbidul yumna, enggem ime kawan, wa yabsutul yusra, kelah ime kiri. Jari ime kiri tekelah, niki jaq tetenggem. Model enggem niki maraq ruen angke 53 huruf Arab. Niki. Niki saq beloang bolet niki yang kelime. Otak ranggut saq telu niki ye otak angke 3. Tejoq saq belo niki jari naen angke 3. Jari maraq ruen angke 53 Arab. Nggih. Piran ton sunat berisyarat siq niki, wa yusyiru biha, uni dalam I'anatut Talibin. Berisyarat dengan telunjuk inda qaulihi, ketika mengucap illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Mu pemeroq niki. Nggih. Mu dalam ibarat lanjutan, wala yuharrikha, jangan gerakan. Jadi ini kanggo penuit niki. Fa in harrakaha kuriha, lamun tepegerak makruh. Nah, laguq lamun tepegerak biqasdi tala'ub, dengan kasad bermain-main, lamun bejorak-jorak sampun meneq-meneq niki, batal sembahyang niki. Lamun kasad bermain-main batal, lamun ndeq kasad bermain-main hanya sekedar makruh. Nggih. Angkaq iye no aran yuharrikaha niki. Isa maraq niki. Nggih. Nggih. Niki menurut mazhab tiang pelungguh sami Syafi'i niki nggih. Syafi'i bebase kena makruh tepenguit. Piran ton makruh lamun ndeq beniat bejorak. Lamun beniat bejorak dalam sembahyang batal. Sila. Araq usul lainan? Sila. Jamaah bini? Araq usul? Lamun ndaraq usul lanjut. Fayahduruhu fi zihnihi hatman wa yatalaffadhu bihi nadban. Datengan niat dalam ati wajib, ucap usalli fardhu niki sunat. Isa tejuluk isiq batur Sasak aran pesali nggih. Lamun bahasa Arab ya talaffuz niki aran nggih. Ampurayang nggih. Laeq barun tiang 2 taun nike Mekah. Taun 89. 1981 tiang ngaji di Masjidil Haram. Saq kanggo ngaji kadu loudspeaker di Masjidil Haram adalah ulama-ulama penasehat raja. Mu araq sekeq Syekh aran Abdullah bin Baz. Mu araq usul. Unin usul niki, nin bahasa Sasak nggih, nunasan Tuan Guru napi hukum dengan bepesali dalam sembahyang. Sekene usalli fardhu zuhri niki. Bejawab beliau, "Hadza bid'atun qabihatun," basen. Bepesali seno bid'ah qabihah, basen. Sai-sai gawe nerake, basen. Mu tiang Syafi'i, saq dengah, saq meno entan tekene mazhab Syafi'i, begaq gedek tiang. Ileq malem seno ndikoh lalo ngaji malik juk Tuan Guru seno. Senugaq anu ya digawe di naraq ya kena. Nah, mu kembeq para jamaah. Menurut Imam Syafi'i sunat ite pade saq Ahlus Sunnah wal Jamaah lamun sembahyang kade bepesali sekene usalli fardhu zuhri ande sembahyang zuhur, usalli fardhu asri ande sembahyang asar. Basen dalam kitab I'anatut Talibin, liyusa'idal lisanu, kadin elaq seno nenolong al qalba ati. Jadi elaq tolong ati, lamun wah elaq kene usalli, otomatis ati yang kene aku sembahyang. Ai jadi dalil Imam Syafi'i saq bebase kene tetep kesunatan pesali, kadin saq ati seno tebantu isiq elaq. Atau ati tebantu isiq elaq, elaq bantu ati. Wala yajibu ta'arrudu li adadir rakaati. Jamaah, lamun sembahyang ndeq wajib sebut rakaat, maraq atur tiang saq bejulu. Ndeq saq pelih maraq baruq, mesti rakaat jari magrib. Sholli fardal maghribi salasa arba'a rakaataini. Siwaq jari. Walal idhafatu ilallahi ta'ala, malik. Ndeq wajib lamun sembahyang saq beniat kene lillahi ta'ala. Ndeq wajib. Walal ada awil qada, malik sebut ada dait kada waktu sembahyang ndeqn wajib. Bal yundabu dzalika, bahkan sebut ada ataupun kada lamun sembahyang niki hukum sunat. Jelas jamaah? Jelas? Ada usul lainan? Ndaraq. Lanjut. Niki yen ulas saq bitang aturan bejulu baruq niki. Wa in kanat nafilatan muaqqatatan. Nah, laguq lamun sembahyang sunat saq bedoe waktu, wajabat ta'yinu, wajib ta'yin. Be misal, ka idin wa kusufin wa ihramin, maraq entan sembahyang Idul Fitri, sembahyang gerhana, sembahyang dua rakaat ihram, sembahyang sunat zohor atau saq bejuluk kene qabliyah ba'diyah. Mu jamaah niki araq usul kebetulan julun wiq tang ngaji niki bat ketaq. Apa hukum dengan sembahyang qabliyah suahan zohor? Qabliyah yang gaweq leq ba'diyah. Dait apa hukum ba'diyah yang gaweq leq qabliyah? Sila, saya jawab. Kalau qabliyah kan sebelum sembahyang sholat zuhur, fardu zuhur, kalau ba'diyah setelah. Nah, jadi unin usul saq ileq niki apa ya? Lantang aran totang ngaji niki, apa hukum andet jaq gaweq sembahyang qabliyah ileq ba'diyah? Jawab, kanggo. Lamun qabliyah, kali sekali, qabliyah tegaweq ileq ba'diyah, kanggo. Lamun ba'diyah tegaweq ileq qabliyah, jantin kanggo. Yo, apa dasar? Dasar ampun kanggo dengan gaweq qabliyah ileq ba'diyah seolah-olah kadaq, wah araq waktu, kan? Nah, laguq lamun ba'diyah yang gaweq ileq qabliyah jadin kanggo, lantaran ndeqman bedoe waktu. Niki jawaban. Nggih. Jadi lamun qabliyah kanggo tegaweq ileq ba'diyah, lamun ba'diyah ndeqn kanggo tegaweq ileq qabliyah karena belum ada waktu. Hadirin senamian rahimakumullah. Niki masalah saq terakhir niki, iye saq sering terjadi. Napi basen kitab niki? Walau qata'an niyata. Anden yaq sembahyang mun botesan niat. Napi unin? Timin wah Allahu Akbar mu. Engkah ka sembahyang, unin niat. Angen kene engkah ka sembahyang unin. Ikenen, lau qata'an niyata, anden naq putusan niat sembahyang, au azama ala qat'iha, atau berazam yaq putusan niat sembahyang. Apakah batal sembahyang atau ndeq? Batal atau ndeq? Napi dasar ampun batal? Hah? Engkah ka sembahyang uni. Nggih. Batal sembahyang. Anden puase. Kenyeken puase, mu engkah ka puase uni. Batal atau ndeq? Kembeng. Niki ndeqman jawaban menurut pekih niki nggih. Lamun araq dengan beniat putusan sembahyang, langsung batal. Ape kenoq bin sedaq sembahyang atau ndeq? Timin kene engkah ka sembahyang, batal langsung sembahyang. Nah, laguq lamun puase, engkah ka puase uni, laguq ndeqn bekaken ndeqn batal puase. Kembeq niki. Lamun sembahyang jaq begitu dia berniat membatalkan sembahyang, langsung batal. Lamun puase jaq ndeq. Tapi jari jawaban niki, lamun base Sasak jawaban niki, siq kediq laloq waktu lamun sembahyang. Siq kediq laloq waktu. Nah, lamun puase jaq eleq, baruq tiwoq pajar jangke serep jelo niki. Nah, niki perbedaan puase dait sembahyang. Araq Zohor wah? Leman kali pire? Lanjut nggih. ولو علق الخروج بما يوجد في الصلاة يقينا أو توهما. Jikalau mentaklikkan keluar dengan apa yang terjadi dalam sembahyang, apakah dengan yakin atau menyangka, كدخول زيد, seperti masuk Zaid, بطلت في الحال, batal pada waktu itu. Araq kenyeke sembahyang nggih. Allahu Akbar. Demen tutuq bace Fatihah, sendeqman bace ayat mauq dateng angen. Meni unin. Lamun dateng Muhammad litu nenagih jangkah ka sembahyang, uni. Batal sembahyang atau ndeq? Batal langsung. Nggih. Ape kenoq litun Muhammad nenagih atau ndeq? Batal. Cakap dendeq kirang pemenoq, nggih. Ni ibu-ibu saloq kredit niki. Nggih. Kan ibu-ibu girang kredit, nggih. Oh. Lamun naq dateng penagih bareh jangkah ka sembahyang masih. Ah, langsung batal sembahyang niki. Lanjut kali sekeq, jamaah. ولو أحرم بالظهر. Anden yaq takbiratul ihram sembahyang Zohor. أصلي فرض الظهر, Allahu Akbar uni. Laguq قبل الزوال, ndeqman araq waktu, ndeqman galing. عالما, bin ketaon hukum. Napi hukum? لم تنعقد, ndeqne sah sembahyang. أو جاهلا انعقدت نفلا, lamun dengan ndeq ketaon kene jaq sembahyang saq bin takbiratul ihram baruq niki jari sembahyang sunat. Jari, ampun tiang pelungguh sami, lamun sembahyang niki kadit sembahyang berdasarkan mengetahui sudah masuk waktu. Ampun ndeqne sah sembahyang dengan lamun ndeq ketaon waktu sembahyang. ولفظ التكبير متعين بالعربية. Lafaz takbiratul ihram wah tetentuan isiq bahasa Arab. وهو الله أكبر أو الله الأكبر. Jari kanggo jamaah nggih, andai taq takbiratul ihram kene Allahu Akbar atau romboq ni siq alif lam Allahul Akbar kanggo. Apik-apik jamaah niki nggih. Ndeq kanggo tepermain kalimah takbir niki. Lamun belo bar. Allahu Akbar. Uni. Sekeq. Atau Allahu Ikbar. Saq due macem niki, lamun taon arti, nggih, lamun taon arti mum sediah ucap niki dalem sembahyang kafir. Apa kena? Lamun baris atas akbar, bimakna at-tiblu, beduk. Gendang beleq arti niki. Jadi seolah-olah kena neneq maraq kebeleq beduk. Ijari niki. Allah Ta'ala maraq gendang. Lamun tebaca akbar. Nggih. Lamun tebaca baris bawah hamzah panjang bar, Allahu Akbar, bimakna darahet. Jadi lamun kena Allahu Akbar, Allah Ta'ala maraq darahet. Ya ampun, jamaah nggih. Ke syukur tiang saq gitaq. Pelungguh sami saq tetep rajin bilang waktu niki. Pirang araq pengajian niki, kade saq ndeq tame dalam kelompok hamba Allah saq jahil. Nggih. Lantaran jahil niki dua macam. Araq aran jahil talib, araq aran jahil murakkab. Jahil talib ndeqman ketaon laguq masih girang lalo ngaji. Nah, laguq lamun jahil murakkab niki, ie saq beleq lalo dose niki. Semeno ndeq tao ndeq girang ngaji. Nah, mula mut ngaji para jamaah, maraq manik Nabi, "Man mata fi talibil ilmi," sai-sai mati dalam keadaan nuntut ilmu, mata syahidan. Ande caq temati siq Allah Ta'ala, mati dalam keadaan mati syahid. Amin ya rabbal alamin. Hadirin senami rahimakumullah. Mo niki wah araq zohor. Mudah-mudahan napi saq bintang sampean baruq araq manfaat, ie jari sitiaq kerisaq caret ibadah sembahyang, bisa kurang-kurang kaden pas tegawean sesuai maraq manik Nabi saq kena, "Sallu kama raaitumuni usalli," pade sembahyang maraq entam saq pade teleq aku ntaq pade sembahyang, manik Nabi. Silaq jamaah, yat ngiring sareng-sareng angkat ime nunas juk Allah Ta'ala mudah.